Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Paulina, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Happy 45th wedding anniversary kani mother ko, Mrs. Editha Buncag Malsi, kanday di Diyos ti alwad na, at tatang ko ani Edmundo Malsi, from Evelyn Malsi Bautista. Astrero family, from Daisilyn Astrero iti Hong Kong. Family Daluyan dita Alicia Isabela, kan Oria family dita Cordon Isabela, from Heidi Daluyan. Makablaawan pa iti family Senardo dita San Bonifacio Burgos Isabela, from Jody Senardo. Ni Ricky Pascual kan ti pamilyana, Tomas Bacani kan ti pamilyana, dagiti anak ko ada Joy, Dave kan Bimbo Jr., kastamat kan ni Miriam Tamang kan kadagiti neighbors ko dito'y Malamag East Tumawini Isabela, from Bimbo Tamang. Ni Michael Angelo kan Kevin Pajos, from Jennifer Pajos. Shout out kan ni Michael Bruce di Talasam, Cagayan. Happy birthday kan ni Richard de la Cruz kan Perla de la Cruz. Shout out pa kada Miles Maris kan lakay ko, from Maricel Concordia. Domondon family, Molet family, dita Burgos Pangasinan kan Sual Pangasinan. Kastaamat kan ni Kian Tilbang iti Alaminos, from Albert Molet Vlogs.
Shout out kadagiti caregiver batch 10 nga graduate inton June 12, 2022 to Miss Annalyn kan Miss Miles from Lovely Rose. Kasuga kan Corbus family kan relatives ko dita Santiago City, Isabela from Rowelyn Corpus. Shout out pa'y kada Allen Damaos, Jen Pablo iti New Taipei, Taiwan, ni Roda Galasinaw, Baltasar Catherine, Ariel Timbresa, Carmelita Macanas, Jules Abogado, Joel Quilon ken Anasita Milio. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Paulina. Dear Manang Emmy, ilingad nakdatan itinagan a Paulina. Iti agdama manang nakabase akon dito'y Canada, kadwak ti pamilya. Dayto YouTube channel yo tinagbalinan aliw-liwak, sipod nang ngagak. Gapota iti probinsya mi idi, dagiti drama iti radyo ti liw-liwami, nang runano adda kami ijay uma. Idi ka bambanwagak, adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang. Tamamati ak, ang makaibati daytoy iti adal kadagiti dumdumngag. Katsapay lakuma, tamapilimat ang maidrama. Agmay-may saak nga anak manang Emmy. Katgapo iti nalabas, apa nang ipatag kanyak dagiti dadakkel ko, iso siguro ang nagbalin ang natangken ti ulok. Gaputa amok ang maipaay ti amin akayat ko, naglablabesak matan. Kat ultimo pamagbaga dagiti dadakkel ko, jak pulos impangag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, idilaplap danak ti amak, adumar ay iti may sa apasken nga angayan dagiti gagayam ko, apasig a nagtaod, iti prominente a pamilya. Paulina anak, agdinamag ti kalukwan dagiti ibagbagam agagayim mo. Iso apang nga asim, saan ka na dumaray ti ibagbagam apasken? Ay, nagadukot ti amo yung tatang. Di kay kat kumagyaman, tapasig ababak ng dagiti gagayim ko. Pudno ababak nang da. Ngam agdinamag mo't nga road nga ado ti mading aramid da. Amangan no mairaman ka pa'y no anyaman ti dake sa mapasamak kadakwada. Amangan no maisagmak ka anak ko. Apay nga minaya akong formula dita ti pampanunutin nyo. Di daklat ako man baybayan nga aglang ay. Matulok mo't amin akayat mo saan ka di. Italang alaplapdan ka, tatalaga ama di tagparparik na kanyak, Paulina. Mabalin ka di tatang. Saan kayo ko mga agbalin a KJ? Baybay andak man na dumaray ti pasken dagiti gagayam ko. Kayat ko ti aginjoy, iso palubusan dak nga ron. Nakapustura ka, Paulina. Papanam? Ay na. Una yan aya. Tanagpupunipunan dagiti malas kan man nakibiyang at tao ti adday ti aglikmut ko. Ha? Ni, kagura nak ka di, Paulina? Tanya ti panagkunam, ha? Armando? Maragsa ka na, kiti kastangar aramidom ita? Anya tar aramido kaya? Damdamagak lang mo't no sa dino ti papanam ta nakapustura ka. Anya kumaaya ti bibiyang mo, Armando. Awan ti karbangam ngagdamag-damag ta awan ti bibiyang mo iti anyaman ngar aramidag. Paulina? Isang mabalin ka di. Aglisi ka man iti dalan ko. Tamangan no si kapay ti mangmalas iti namnamaag aswerte iti papanak ita. Aglis ka! Apay ay adi ka makaid na lakay, itay pa'y ngal-alo si isen ka. Kasano ko talaga sa balit agparparik na kanya. Anya?
Naksalangan surutan ni Paulina itinapanan na. Sigurado nga adan agumura day jay na aramidam ti kasta lakay. Hamumot adi na kayat ti kasta. Talaga nga minadyak malapdan ti bagik ngagdanag. Amkag nga mga non niya ti mapasama kita anak ta. Agkalma ko mga minlakay. Urayon talaangan na sumangpot ti anak ta. San abale, tamamati ak amadamdamalaang. Adan to ni Paulina. Apay nga yakas to eh. Agtayak matanti pa nagkitak. Imposible mat anabarte ka kun. Kat doa pa'y laabuti ti serbesa tinainom ko. Ay, talaga. Madya, maulaw kan agsip nga't matanti pa nagkita. Malkan Paulina. Sino ka? Sa dino ti pangipanang kanya. Basta sumurot ka kanya. Sakti makamukon ka. Oh my God. Maditiriknak. Sa dino nga min ti pangipanang kanya kaya. Kana sino ka? Sino ka? Uray anya ti aramidak manang Emmy, talaga aday jay laangan apagteng tinalagip ko. Jakon ammo no anya pa'y ti simmaro no anapasamak. Gapu ta idi nakapuutak, addaak iti ospital. Sigun iti amak, nga iso ti adda idi iti abay ko idi nakapuutak, nasarakan dak kano iti igid ti kalsada iti asidag ti lugar mi. Adda dunor ko, ket ti kasakitan manang, rimwar iti panang taming kanyak ti doktor, anaramesak. Napalalo ti panagsangsangit ko idi. Ingka gumaan met dagiti dadakkel ko ti nagpaimbestigar, nga uray pa'y nagastos dan ti amin nga urnong da, ket nakailako da pa yan kadagiti daga atawid da, tapno addala ang gastusan da, ngem awan met laeng tinapasamak. Sigun met kadagiti imbilang ko agagayem, impilit ko kano ti pimanaw iti pasken a dinarayak, nga uray laplap dandak. Ket kalpasan na, saan da kanon nga ammo, no anya tinapasamak kanyak. Napalalo ti sakit tinakam ko idi manang, gaputa amok, adda sa bali a napasamak. Ket mamati ak, amay sa kadagiti kakadwami idi a nagpasken, tinangidadanas kanyak. Ket dimteng ti pagteng, anakarkaron anangi mamagkanyak, manang Emmy. Sana mabalin da ito eh. Sana mabalin. Paulina! Paulina, anak! Adtal na ka! Anya tang aramida mo? Apay adan tanugam da tabukod mo atsa. Sana mabalin da ito'y tatang. Sana naman agbyag tiyata iti saklot ko. Anya? Masapo naman po ka dito apakaipopain na. Agtal na ka! Sumardang ka, Paulina! Agtal na ka! Sanda ka
Ibiyangan! May anak tatang! Ibatandak! Tay papas ko ti pangtot ko dito aday ti tiyan ko! Ibatandak! Talaga ko nakman! Sumardang ka, Paulina! Tamom ka di kat mapuna si ti panunot ti amin tinapasamakan ka. No po kawom day tabiyag nga day ti saklot mo. Tamom ka di kat malipatan ng ti amin tinagdinamag anapasamakan ka. No po kawom day tabunga tinapasamakan ka, ha? Paulina anak, masapol nga agbalin ka anatib kareta. Saan arumbang nga agpaimamag ka gapoy tinapasamakan ka? Tata! Kas itinakon-akon. Nagdinamagan tinapasamakan ka. Inaramid tayo ti amin ng awan tinagmamaayan na. Ta saan tayo mo't nga amo na asino ti kunam anang idadanaskan ka. No pampanunutom ang mailintag ti amin nung mapukaw ti biyag nga da iti saklot mo. Nagbindot ka anak. Sigurado ang nakarkaro pa akid ngandakan ti sabali at tao na ituloy mo ti pangpanggapom nga aramitan. Isa pang asim anak ko. Dumngag ka kada kami ti inam. Agbalin ka kumaan at ibkar. At na kami lang kininanang mo iti sibay mo. Saan da ka abay-bayan, Paulina? Anya ter aramidam dito ay Armando. Paulina, ada ak dito itap na kumustahan ka. Kumustaan? Wano laisan? Paulina, Amo ka pang panunutan nyo amin adaka sa kababae. Iso ang nagsikugak ajak ammo no asino ti amana. Iso pa nga asim. Pumanaw kan Armando. sana ka kasi iti pampanunutan, Paulina. Ada ak dito kas gayim kan kaubingam. Ada ak dito ang mga saranay kan ka. Anya kumaga po asaranayan nak. Gapo tayo ayatan ka, Paulina. Ha? Sipod pa idi. Patsyat nga mong ti intensyon ko nga masasidag kan ka. Ngam italangan at daanak iti kirad amang ibagay ti rignak. Sa anak amamati iti bagbagam Armando. Paulina, Iso pa nga asim. Pumanaw ka kuman. Jakpat yun ti bagbagam ita. Amok amaasyan ka lang ang kanyak. Iso nga ibagbagam ti kasta. Ngam jak kayat akaasyandak. Tamamati ak ati kaasi amarikrik nam ita kanyak. Kat nagameran iti panang lais. oh, Iso pang nga asim ko mata pumanaw kan Armando. Siya kung tagkid-kid daw iti dispensa kan kaga po iti trato kan ka ti anak ko, Armando. Nana, Mamati aka maawatam ti mapaspasaran ita ni Paulina, ta nagkaubingan kayo. Natakneng ka abaro, Armando. Katamo kadi mo kundin aran ti anak ko, gapo iti mapaspasamak. amamudak nana. Sa anak ka kasi iti dadduma. At tuyak amang saranay kan ni Paulina. Saan lang akas gayim na. No digat, nalablabos pa eh. Ha? Saan dak kumakagura no bilang lang nana? Ay, saan, Armando? Anya kumaga po akagura da ka ngay barok. Apresya rin mikit di ay iti asawak ti araramidam. Kaya't kung alukuin ni Paulina tapno ituloy na kumatagadal. Total, saan pa yung mutlangan madlaw ti tiyan na? Ay, agyamanak iti kasta panggap mo barok. Agyamanak unay. Siyak terong mga agyaman. Tasan da kalap na namang sarsarong kargan ko na nana. Amin, amabali na makatulong kan kwa na ita, saan mi alapdan, Armando.
Ket mamati ak makatulong ti kanayon apan ang sarungkar mo ken kuana nga uray no kanayon apabainan na ka. Agyaman ak launay barok. Oh, para kang kaamin dagito insangkot kaputas, Paulina. Nasustansya dagito eh. Ket masapol mo. Para kang kakaniti at iti saklot mo. Armando, Agkid dawak iti dispensa at suksukiran ka. Jak tongtong palon ti kayat mo. Asahan ka na sa rungkaran. Jak ngamin malapdan ti bagik. Gaputan na pud mo ti panagayat ko kan ka. maag ka Armando. Ha? Maag ka gapuitar aramidam. Agayat kay ti kas kanyak amasikog. Ajak pa'y amon o asino ti nakasikog kanyak. Saan ang napatag kanyak ti kasasad mo, Paulina? Saan ang napatag kanyak no anyaman tinapasamak kan ka? Tinapatag kat maipariknak kan ka. Anapod no ti intensyon ko. Saan ka apilitan na mamati iti bagpagak? Ngam nakasaganak amang panagnag iti kinadalos ti intensyon ko. Nagpaiso di bagbagam, di ikasabnak. Ha? Oh, anya? Naklaat kay tiimbagak saan ka di? Ngamin, saan mo akabaalan nga aramidan tiimbagak? Iso mabalin ka di Armando. Sardangan nakkuman, pangaasim. Impagarup ko man ng Emmy, no dayjayon ti maudi apan ang sarungkar kanyak ni Armando. Impagarup ko no sardengan nakon. Ngam nakla atak iti simmaruno a napasamak. Ta iti may sa asardam, nagsubli ni Armando akadwanan dagiti dadakkel na. Aklunak nga da pa sa tipusok anakulding, idikinid daw da nga agkalaysa kamin ka ni Armando, ta nakapagtulag kami kanon. Panagriknak ket lumlumnedak iti nagtugawak iti daydi akanito. Ket awan apulos ti agaon a balikas iti bibig ko. Nang runa tanariknak ti sinseridad ni Armando. Kastamoten dagiti dadakkel na. Kabayatan ti panakisarsarita da kadananang ken tatang. Awanen ti naramidak no saan at itimulo kaklatan iti nagbalin asaritaan. Agingga anadanon ti panangikalay sa kanyak ni Armando, babaan iti alkalde iti lugar mi. Nagpasngayak nga rudmanang, kat ni Armando ti timmakder nga ama ti anak ko. Impatag na iti napalalo ti anak ko, nang runa ta saan kami met anaaddaan iti anak, iti jak ammo arason. Insakad na ti panagbiag mi kas pamilya, iso anat nagmeten tiriknak ken kuana. Ngamjak man ammo, tauray pay no nagtulagan min nga itanem min ken nilipat tinapait a napalabas. Ket jaklat ta maipateg ti anak ko. Nagato ti score ko iti quiz mi. Nasayaat mat Tapno saan ang masayang ti panang papaadal ken ka ti asawa. Ha? Mami? Ala, ang kakiti agsukatan. Tagisimpa ka iti seled mo.
Uwan, Mami. Arte ko rin nga ubing. Kanya ko matibibiyang ko no na nga to ti-score mo. Paulina, Armando, mabit lang ta itimplaan ka iti inumam. Sigurado ang nabambanog ka. o sige. Mangala ka mo titiparakan ka, Paulina. Ken merienda para ka datado ha. Agsarsarita ta, bayat ti panagmerienda ta. Nakapimpintas ni Menchisan ka di. Iti edad na awalo. Agminaran ti kinapintas na. Imalakan ka ta anak ta. Armando, mabalin ka di. Diyak kaya ta pagsaritaan ti maipapankan kwa na. Gapo ka di ta aging gaita. Kat di mo pa ilan aklon ti amin, Paulina. Armando, Kaano ang maaklon mo ti amin? Kaano nga ipariknam ka ni Menchi ti pamatag mo kas inana? diyak to maipatagday jay nga ubing. Anya? Unay na nagtangkan ti pusom no kasta, Paulina. Ha? Armando, Awan basol ni Menchi iti napalabas. Apay nga iso ti papasam. Kat mismo alasag mo. Kandaram tagtartaray kadagiti orat na. No siyak nga awan na pulos ti relasyon ko kon kuwana. Kinabailak nga impatag iti nalablabos pay. Ngam iti maipaay ko no bilang napagasatan ta kumaan na addaan itanak. Apay at di mo maipaay kan kuwana dayta. Idinto tapudpud no nga anak mo ni Menchi. Nakayayo nga ubing ni Menchi, Paulina. Kat nalaos ti panang ipatag na kan kakas inana. Nga uray di mo pulos ikaskaso. Amom ka di akas lamabriyat ti barukong ko. Tunggal damagan kanyak ni Menchi no ipatpatag mo. ha? Day tatagpay so, Paulina. Kanayon adamagan na kanyak no anya kano ti basol na. Tapay akas lasaan mo apatpatgan. Ngam ikagkagumaag akaluban ti aramidam kan kuana. Ikagkagumaag na ibaw-baw ing iti sa bali abanag ti saritaan mi. Tunggal question na rin na ti panagbalin mo nga inakan kuana. Isa pa nga, Paulina. Agpakpakaasi akan ka. Lipato mo tinapalabas. Nagtulagtan niya itanumta ka nilipat dagiti pagtang itinapalabas. Pangasim ko ma. Tagtungpal kay ti saritaan ta. Kat sursurwo mo nga ipatag ti anak mo. Daddy, ada na pintas adamag nga ibagak kada kayo. Oh, anya dayta anak. Naawat ak iti inaplaya ka trabaho iti Canada. Katga po iti napintas a performance ko iti ayan ko akumpanya ita. Apuraan da kon amapan iti Canada nga agtrabaho kada kwada. Agpaiso anak ko. Wan daddy, isa anak karagragsakak. Maragsakan akmat para kang Menchi, anak. Maragsakan ak unay. Amo yun na anya ti planok, daddy. Oh, anya anak. Alaan kayon ton ijay ka ni mami. Tapno agdadan nata yun ijay. Anya? Wan daddy, kasta ti planok. Kayat ko ang makapagaliwaksay kayo matan. Nang ronak at mangmanggadak matan. Kayat ko asobadan ti kinaimbagyo kanyak. Isong agsagana kayo, daddy. Takas itinakon-akon.
Alaan kayo ka ni Mami ijay Canada. Kumusta tirik na mita, tadatan dito Canada, Paulina? Nakalaglag ang tiriknak, Armando. Marikriknak tinalaw sa parabor kanyak, tinamarswa. Paulina, amin anam ay paspasaran ta ita. Gapo amin da ita ni Menchi nga anak mo. Armando, Sipod na addaan itinakam ni Menchi. Pasig apang matag timpariknanakin ka. Nga ore am muna asaan na masupatan. Kat sa anak mo't ama uma mangidagdagulit kan ka. Awan ti basol ni Menchi itinapalabas mo. Iso di apa, kagdanag, Armando. Ipatpatag ko man ti anak ta. agpay so Paulina. Wen, idi pa'y laeng. Mabainak la ang mga iparik na. Gaputa. Amamat siguron. At daytan ni Menchi. Mami, Daddy, ada ako. Ne, Daddy, anya tinaramid dyan ka ni Mami. Apay nga agsangsangit. Ne, awan mo tinaramid ko amadi ka ni Mami, anak. Saan ko pinagsangit? Ha? Wen, anak. Saan na ka pinagsangit ni Dadim? Apay nga rin agsangsangit kayo ngay. Luwan ni ragsak na ito, anak ko. Benji, Mami, anak. inarakop na kita nakair-irot. Wen, anak ko. Taipat patag kaunay. Ha? Kansapay lang ko, ma. Tama pakawan na ka nang iti inararabin ko, iti kalabas. Pakawanan na ko, ma. Anak ko. Iti daydi akan nito, namin pinsan anapunas ti dagansan iti barukong ko, manang Emi. Iti daydi akan nito, kaya rigak tinaipas ngay manan iti panagriknak. Taamok iti kaunggak, anagbaliwakon anamin pinsan. Nagbaliwan anamin pinsan tiriknak, para iti mismo nga anak ko. Kat manipod mat idin, kanayonan analukay ti barukong ko. Tanapaluspusakon ti aglalaok arik na, anabayagan apanawan, anagumok iti barukong ko.
Nalaos ti panagyaman ko kani Armando, nga iso ti nagbalin agiyak, sipod pan nakaidadanas ko, agingga iti pan nakawaknit ti panunot ko. Agyaman akmet kani Menchi nga anak ko, asaan apulos ang nagsardeng anang ipatag kanyak, nga uray sa bali ti tratok kankwana, sipod pa'y kaubing na. Ken kang ronaan iti amin, agyamanak iti namarswa, taamok nga iti unos tinaunday a panawan apan nakakulaap ti isip ko, kat amok ken nariknak adinak binaybayan. Pagyamanan kayo matmanang, gaputa inik kanyo iti gundaway ti padas ko. To'y pagayam mo, Paulina. Pagayam a Paulina, da kami ti rumbeng agyaman ken ka. Tadi ka nagdua-dua anang isalaysay iti padas mo, tapno maibinglay tayo kadagiti dumdumngeg. Nang runa ket agduduma a napapatag nga adal, ti sigurado a naagsaw dagiti dumdumngeg. Pudno unay ti pagsasao ako nada. Iti likudan tinapuskol ken nalidem nga ulap, agnanayon latta asuming singising ti init. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalat ta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Alakastan, pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Dintun mapunas dito'y lagi dagiti naglaban